Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sekalian, kali ini saya akan berbagi pengalaman, yaitu bagaimana menyembuhkan batuk pada lansia. Orang yang sudah lanjut usia biasanya batuk terpingkal-pingkal nggak sembuh-sembuh. Namun sebelumnya saya minta bantuan subscribe, like, dan share dari video ini, supaya video ini bisa berkembang. Nah, teman-teman, kalau misalnya orang yang sudah lansia, ini penyakitnya kan ya macam-macam ya. Kadang-kadang batuk nggak sembuh-sembuh. Ya memang batuk itu penyebabnya macam-macam. Ada batuk yang disebabkan karena flu, ada batuk yang disebabkan karena masuk angin, tapi karena ada juga batuk yang disebabkan karena di dalam tubuh kurang nutrisi. Kalau yang sudah lanjut usia, ini batuknya kalau nggak sembuh-sembuh sudah minum obat nggak sembuh, itu berarti kekurangan nutrisi. Apa kurang gizi? Sebenarnya ya tidak, sudah makan setiap hari, sudah bergizi dan sebagainya, tetapi asupannya itu sudah tidak sempurna. Oleh karena itu kita perlu menutrisi lagi tambahan, yaitu dengan cara memberikan jus ya, jus tomat, wortel dan apel. Jus tomat, wortel dan apel. Nah, ini kalau dipadukan kan kita berikan setiap hari, ya paling tidak ya 2 hari sekali, dan diberikan diminum sebelum makan atau setengah jam sebelum makan. Jangan sudah makan, tapi sebelum makan. Kalau bisa pagi hari pada waktu perut kosong. Insya Allah, maka orang akan terhindar dari tekanan darah tinggi, akan terhindar dari stroke, dan batuk lansia, batuk yang membandel yang disebabkan kekurangan nutrisi itu bisa sembuh. Nah, mari kita praktekkan bagaimana caranya. Ini bahannya tomat 1 buah, kira-kira 100 gram. Kemudian apel 1 buah, kira-kira 100 gram. Kemudian wortel 1 buah, kira-kira 100 gram. Kalau kecil ya 2 begitu. Apelnya juga begitu, kalau kecil ya 2. Tomatnya ini dilebihi tidak apa-apa, lebih bagus. Karena kalau terbiasa minum ini, meskipun orang sehat pun juga semakin sehat. Dan batuk pada lansia itu kalau dibiasakan minum ini bisa cepat sembuh. Nah, setelah ini ayo kita jus dulu. Ini kan sudah dibersihkan. Kalau apelnya nggak usah dikupas, tomat nggak usah dikupas, yang dikupas hanya wortelnya saja. Kemudian kita pecah-pecah lalu kita jus. Ini teman-teman, jus dari tomat, wortel, dan apel yang kita buat tadi. Mari kita minum. Dan rasanya segar, sudah manis, tidak usah pakai gula, karena wortelnya juga sudah manis. Perpaduan antara wortel, apel, dan tomat ini sehat, dan batuk pada usia lanjut ini bisa sembuh, dan juga terbebas dari stroke, terbebas dari tekanan darah tinggi. Semoga sehat semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.